Сунтаарга сылгы бырааһынньыга түөрт түөрэм туйахтаах уонна кинини иитэр, харайар сылгыһыттар күрэстэрэ Маар Күөл нэһилиэгэр ыытыллар. Оттон бу Маар Күөл нэһилиэгэ аты сүүрдээччилэринэн уонна аатырбыт аты баайааччыларынан аатырар. 2017 сылтан саҕалаан республикаҕа кулун тутар 21 күнүгэр сылгыһыттар идэлээх бырааһынньыктарын бэлиэтииллэр. Кыһыҥҥы тымныылар түмүктэнэн, тулалыыр эйгэ сааскы ылааҥы күҥҥэ кубулуйан турар кэмигэр сыспай сиэллээҕи айыыһыт оҥостубут тыа сирин үлэһит дьоно чиэстэнэр күннэрэ. Биһиги ытык-мааны кырдьаҕастарбытыгар махтаныах тустаахпыт. Бу биһиги саха норуота төрүт дьарыгын эдэр ыччаттарга бу биэрэ сылдьалларын, онон дьэ һылгалар өрүү һылга өрүү баар буоллун, һылгыһыттар өрүү уруһуйдуу турдуннар диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Сылгыны иитии, харайыы өбүгэ саҕаттан кэлбит дьарык. Сунтаар улууһугар сылгыннан дьарыктанар хаһаайыстыба элбэх, барыта сылгы ахсаана 12 700-кэ тэҥнэһэр буоллаҕына, киэҥ нэлэмэн сирдээх-уоттаах Маар Күөл нэһилиэгэр 800-тэн тахса сыспай сиэллээх хараллан турар. Хаһаайыстыба тутаах үлэһиттэринэн сылгыһыттар буолаллар, кинилэр үлэлэрин өссө эбии көҕүлүүр сыалтан сылгыһыттар күрэхтэрэ сэргэхтик тэрилиннэ. Кэнники кэмҥэ ити аһара техника хайынна дии. Ол иһин эдэр ыччат бу һылгыттан уопсайынан тэйээр гынна диэн бары техника үрдүгэр олордулар. Онон именно бу эдэр ыччакка бу сылгыны пропагандалааһын өттүгэр көҕүлээһин эдэр ыччат манны көрөн бу һылгы диэн чахчы биһиги бу сахалар төрүт дьарыкпыт эбит диэн билэллэрин курдук маннык маннык тэрээһин буолара наадалаах дии саныыбын. Маар Күөл былыр-былыргаттан сылгыннан дьарыктанан бу дойдуттан элбэх аты сүүрдээччилэр, аты баайааччылар үүнэн тахсыбыттара. Улуус сылгыһыттарын сомоҕолообут тэрээһин кинилэртэн биирдэстэрэ ат спордун энтузиаһа, биллиилээх тренер, үлэһит бастыҥа Егор Николаевич Петров 85 сааһын томточчу туолар өрөгөйдөөх сылыгар ананна. Олох кыра ааспыттан 15 саастаахпыттан ат сүүрдүүтүнэн дьарыгырбыт киһибин. Ол маҥнайыта ол эдэр эрдэхпинэ сүүрдүүнэн дьарыгырбытым. Онтон кэлин били кырдьаҕас баайааччылар туох буолбуттарын кэннэ бэйэм тренердаан ото ол сүүрдүтэлээн мин кубоктары ылаттаабытым. Күрэххэ 12 нэһилиэктэн бэл диэтэр сорохтор туох да техниката суох сылгыларыгар олорон айаннаан кэллилэр. Онон кыайардыы-хотордуу кэлбит тыа сирин эр бэртэрэ күрэскэ туох баар кыахтарын, күүстэрин-уохтарын ууран туран кытыннылар. Түөрт түһүмэхтээх куоталаһыыга хас да сыллаах үлэлэрэ көһүннэ, көлөһүннэрэ тилиннэ. Ылгыдыан ото дьигинэ ото бу биһигинэ иитэн аһатан олорор миэхэ бу һылгым ба. Мин бу һылгыныммынан отон бу хамнастанан, туохтанан олоробун. Онон дьэ ылгыны ото дьэ бу эдэр дьоннор ылгы эҥин ылсан үлэлээн иһэллэрэ буоллар таһара буолуо этэ бу. Хамаанданнан күрэскэ сылгыһыттар аттарын ыҥыырдаан, сыарҕаны көлүйэн финишка кэлиэхтээхтэр. Сылгы барахсан техника буолбатах, бэйэтэ эт мэйиилээх буолан араас күчүмэҕэйдэр таҕыстылар. Кыыл баран куотааһыннаах, атын да суолунан барааһыннаах, ол эрээри уопуттаах сылгыһыттар кыһалҕаны туоратан биир тэҥник кииристилэр. Дьэрэ уолаттар ыҥырдыы ыйдаллар. Аттарын халарын көлүйэннэр дьэ манна финишкэ кэлиэхтээхтэр. Онно кэтээн тураллар ол Ээ, уол таһаарда. Даа, бардылар. Илин кэлин түсүйэн эрэллэр. Ээ, итиннэ холкутук тиийэннэ дьэ билигин көлүнүөхтээхтэр ыархаларын. Дьэ хайдах буола? Уолаттар кымньыылаах дьэ дьэ эрэнээрин акка эрэнээрин итинэ утары баран хаалыа ити устааччыгын сэрэн. Халай, халай аккы. Ылахсын ыытыллара буоллар үчүгэй буолла этэ маннык тэрээһиннэ. Очой ылга хыстар киһи дэлбиэтэ эдэр дьонноттон билиин биир аҕайаатылар этэн дьонноттон хыстар киһи. Уонна бу күндээттэн үс буолан кэлэн кыттан турабыт. Күрэҕи көрө нэһилиэк дьоно оннооҕор Сунтаартан тиийэ кэлбиттэр. Пандемия кэмигэр хааллан олорбут дьон сааскы ылааҥы күнү уруйдаан, күүлэй тэҥэ тэрээһинтэн олус астыннылар. Күрэх олоҕу үчүгэй. Бэйэбиннэн команда маалаҕа яхпыһа эрээри үчүгэй. Бэйэбит маркуттан бэйэбит уоттабыт икки команда турбуттар. Билигин өссө интэриэһинэй күрэх буолаар турар. Онтон биирдиилээн ат үүрүүтэ буолуохтаах. Олус интэриэһинэй буолуо диэн күүтэн турабыт. Хынньанан таарыйа уонна уһун кыһыммытын нэһиилэ кыстаабыт дьоннор хата тыынын ылыбыт диэххэ. Саха киһитэ миинэр миҥэтигэр, дьөһөгөй оҕотугар олордо даҕаны сорсуннаах булчут диэччилэр, онуоха биһиги сылгыһыттарбыт төһө кыраҕы харахтаахтарын тургутан көрөр түһүмэххэ кинилэр сыарҕаны санныларыгар сүгэн, хайыһары тэбэн сүүрэн кэлэн сыалы ытыахтаахтар. Сыалы ытарга табыгаһа суох буурҕаҕа тэҥнээх тыаллаах күн турда. Ол эрээри сылгыһыттар сүүрэн кэлэн аттарын көлүйэн, тоҥуу хаарынан ат сыарҕатын соһон, туут хайыһарынан сүүрэн, бу көрөн туран киһи сөҕүөх бука бары биир-икки ытыыннан сыалы табаллар. Бу буоллаҕа ааттаах сылгыһыт диэн. Отут манна манна күрэх мээнэ буолбат. Ыраатта да буолбата. Тэбэ эмэстепе такытынным иккис боллут. Алтончалаах ылгыһыттар кытта кэлэн күрэхтэһэллэр. Эдэрдэ ылгыһыттар бааллар күрэххэ. Ыраас хааннаах саха сылгыта барахсан көрүөххэ кыраһыабай. Дьөһөгөй оҕотун сүүрдүүтүн сэҥээрээччилэрэ киэҥ түһүлгэҕэ тоҕуоруһа муһуннулар. Маар күөлтэн уос номоҕо буолбут аатырбыт сүүрүк аттар үөскээн сылдьыбыттара. Ол курдук үрүҥ хоннох, боруоҥка диэн ааттаах сылгылар аар-саарга аатырбыттара. Маннык кыахтаах уос номоҕор киирбит киэн туттар аттарбыт билигин даҕаны кинилэр сыдьааннара түһүлгэни киэргэтэллэр. Бүгүҥҥү күн саамай тыгааһыннаах күрэҕэ аты сүүрдүү саҕаланна. Манна аттар даҕаны, сүүрдээччилэр даҕаны таһымнара отой таһыччы 400 миэтирэ уһуннаах дистанцияҕа Сунтаар ата 30 секунданан кэллэ. Оттон барыта үс дистанцияҕа 800, 400 уонна 1600 уһуннаах сири сүүрүөхтэрэ. Барыта хас дистанция ахсын тоҕустуу ат сүүрдэ. Саамай кылгас 400 метрэҕэ Сунтаар сүүрүгэ бастакы кэллэ. Аҕыс сүүстээх дистанцияҕа Күндэйэ нэһилиэгэ 1600-кэ Кириэстээх. Төрүт күрэх мин санаабар үчүгэй баран иһэр. Эрээри погодные условия кыратык хайаата, мөлтөөтө. Уонна дорожка вот тиби тибэҥэ биһэн кытаанах пахаардаах буолан это нэһиилэ көттөрүппүт это туох баарынан не курдук юрия дьалла. Кыайыылаах сүүрдээччилэри убаһаннан сыаналаах бириистэринэн наҕараадалаатылар. Ким да кураанах барбата, бука бары илии тутуурдаах, өттүк харалаах сылгы бырааһынньыгын өрөгөйдүү көрүстүлэр. Төрдүскуттаан уонна баатыгара техническэй миэстэҕэ киирсэбин. Атым диэн бэйэбин билиннэр оҕо оҕордааттан бэйэм бостууттан ииппит атым ба. Отой убаһатыттан. Бу күн биир көдьүүстээх тэрээһининэн сылгы баазалара үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылыннылар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын министиэрстибэтин граныгар киирсэн, Саҥалыын уонна Тыһакыыс диэн сирдэргэ аныгы тииптээх сылгыһыттар олорор дьиэлэрэ, баанньыктаах, гаражтаах бааза тутуллан үйэлээх үлэ ыытылынна. Бу Саҥалыын диэн үтүө дойду. Былыр-былыргаттан дьон бөҕө олохсуйбут, дьон бөҕө олорбут сирэ. Былыр-былыргыттан сүүрүк аттар бөҕө төрөөбүт, сэлиик аттар бөҕө үөскээбит сирдэрэ. Саҥалыын сылгы баазатын хаһаайына Максим Михайлов аҕатын удьуордаан сылгыннан дьарыктаммыта быдаҥнаата. Кини хаһаайыстыбатыгар тоҕус үөрүнэн турар сүүс төбөлөөх сылгы барахсан сытыы сыа, кыынньар кымыс, миинэр миҥэ диэн санаалаах эдэр киһи сыспай сиэллээҕи үөрдээһиҥҥэ мантан инньэ өссө күүскэ ылсыаҕа. Сылгыбытын аҕабынаан иккиэн көрөбүт. Ата онно бырааттар мин көмөлөһөллөр. Туохсан семьяннан көрөбүт. Сылгынан дьарыктанар ата үчүгэй. Эрээри хыл хайдах кэлэртэн тутулуктаах. Кола быйыл тымныы өр бай турда. Онон күүскэ элбэхтик аһатан быйыл элбэх оту сиэттибит. Бу хаһаайыстыба биэни ыырынан дьарыктанар уратылаах. Манна эбии тутуулары ыытан, биэ үүтүн кымыстыыр сыах оҥорор былааннаахтар. Табылыннаҕына, оскуола оҕолоругар лааҕыры тэрийиэхтэрэ. Биһи отон лааҕырын ахан үлэлиэхпитин, конечно, баҕарабыт. Оҕолорго Холобур, биһигиттэн үксүн кыдьаас дьон ылаллар кымыһы уонна үүтү. Олору просто очераттаан туран ылаллар. Миэхэ биэ ыатаххытына биэрээриҥ диэн. Ону биһи бile эдэр оҕолорго амсатан ону үөрэтиэхпитин баҕарабыт. Бу курдук Дьулусхан субуйа сүүрүк ат барахсан үйэттэн үйэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ саха киһитин үөрүүтүн үөрдэ, саргытын салайса сырыттын.